sané magenah ring Tanjung Benoa. Sané mangkin puniki napi pawarah-warah Bapak ngeninin indik kawéntenan penyuluh basa Bali konservasi ring rahina siki? Nggih. Yang matur suksma ring tim guru wisésa ring provinsi lan ring Kabupatén Badung, sané sampun prasida ngrauhin ngriki tiang ring pondok di indik konservasi lontar niki, pamargi niki utawi rencana janten dumun saking pemerintah, saking guru wisésa sangat becik, janten wénten arti niki anggén motivasi untuk generasi, janten pun janten pelestarian lontar, janten mangda prasida keluar kas niki mangda kari wénten anggén tetamian, janten niki sangat becik banget pisan niki, janten saking program pemerintah, janten nika paling pisan titiang niki matur suksma taler ring tim, ring guru wisésa sané sampun merhatiang indik kawéntenan lontar nika sané wénten ring krama sami sajebag Bali niki. Pamekas niki wénten ring Tanjung Benoa, wénten puniki titiang matur suksma banget nika. Mugi-mugi ke depan niki mangda prasida nglantur niki program niki. Wénten manten. Nggih, suksma.